Karbi Anglong Labour Union ahin pen pini Tapat arong keduk kesung aputhak nangkahumri. West Karbi Anglong Meghalaya border pen kaiketa soluk sodak atomon kaiketa kejap jut un-e. Lapen chu kedamtang Paipai achiklo chomang atum pen kacharbo ahut Tapat arong arat ta menang an areng sodunlo. Lahai keduk kesung alam chinisi pini niphai isi Phaikuni achiklo Karbi Anglong Labour Union ahin pen klardak alam kachiniji aphan lapen hem me kecho lapen ke areng ahu kesodun atum aphan ta kerap pajirpon. Labangso kerap kepajir along kachetongdun akehai Khorsing Timung Chairman, Peter Tisso President CEC, Raising Milik Secretary CEC, Longsing Kramsa District East President, Barwel Tokbi East District Secretary, Bidasing Rongpi Founder, Renuka Ingtipi President Women Wing, lapen Tapat SGB lapen GB atum chetongdunsi mesen pen sai pachunpon. Tapat pen Barnabas Bey, cameraman Richardson Timung. Kopi akemang pensi kevang ma ladak ahoi an nangkahumri la? Ladak an kevang ke neli bangso Tapat an kevang ke neli je neliphan CEM bang Tuliram Ronghang sir neliphan kanghon pen neliphan Labour Board Chairman nangkepi ajok pen neli kadokave la nelitum Labour Union along Secretary President pen chingrum pen dak Tapat an havar kevang ke phone along neli theklongbom. Sitame neli dak an kevangji neli akong avedet apot aphrang aphrang ke. Sita neliphan non labangso CEM Tuliram Ronghang sir nangkanghon pen Labour Board Chairman nangpidet pen All Karbi Anglong along apsar neliphan nangpi. Lasi neli pini Tapat kevangji ke phone along theklong chot kali. Neli mek mela thekam long nangji lapen neli kengpak dong long nangji. Athema ladak keduk det la Karbi atum pulote akaprek kalilo, lake ne masi keduklo, ne he masi kesunglo, ne akesunglo tangte bang akesung ke ne akesunglo. Ma akhai lo Karbi akhai, ma ara lo Karbi ara, ma alongri mate Karbi alongri, Karbi ahavar. Ne longri ba ne longpat apot ne ta pini ke halabangso ahavar tame itum bor-i pen damra thang pon moi pin sitame pini la han tame pini sang asap sap vet tame pu la keduk kesung kepho ahem me kecho atum lapen ke hala alangtum ahem areng keso atum aphan sap sap thang ason van moi pi tame ne Labour Board Chairman ahin pen kon ni mungai je la sang asap sap vet tame uro nangkraiji pusi neli ahin pen kevang si chisik si neli kang kevang. Labangso ahok neli nang bat. Tangte nangli ladak neli pima pulo tangte nelitum Karbi akhai ke neli ok chinghonpik. Athe Karbi lo, lata dak ke to Karbi lo. Lasi nelitum ke la non ta akung ma adhu kaprek lasonsi kedobom pete nelitum ke la Labour All Karbi Anglong ta chinghonpik si nelitum nangchesong thuje. Dun, dak Tapat alongri nelitum Labour Board Chairman pen chenglok, nelitum Central Committee, District Committee, ILO atum pen kadokave nelitum, lapen Labour Board Committee kadokave chingrumpet pen nelitum kevang thulong ning arongpik, pen nanglitum nangke-receive kadokave mepik, nelitum achisvet nanglitum aphan dak Tapat alongri along, dak border ahavar alongri along, alanglitum dothip pen, nonpu-an ta alangtum akesung along, nelitum asapso tame nelitum do-o ke kali sitame Board Chairman ma alangli pen nangjalin si nelitum dak nangpilonglo. Lapen nanglitum aphan ta ansose nanglitum nangkedengdun thu lake mo akai an nelitum tengne ne lake nangcherapdunbomji. Neli Karbi Anglong Labour Union Central Committee President pensi ningjelo, neli men ke nangtum chinine ta tahai Mensing Rongpi. Mo tovar chetong palok palak sitame nelitum cherap seroi nang lapente isi abang neli kachiningri mo dak Tapat along ta isi akemang abangke union dak nanglitum ta isi itum along kachetu pen dak branch tame lahai tame itum klemrap pen nang dak ta dovek nangji pu abangsi office kadokave ta nelitum la chairman pen Labour Board Chairman pen chingvaipo ladak kechengji aphan sita itum aphan chiningri parpiklo dak Tapat alongri atum aphan. Lasi neli keningje unji abangke avelo athema kedamji heloving. Lasi choro parpiklo aphrangsi akero sita itum aphansi piji lapente dak media cell atum aphan ta akero pi parpiklo. Thank you. Atum kevang labangso aputhak neli akero pidunlo athema dak nelitum atok kedo Meghalaya border along an nangpele thek apot alanglitum masapso, masapso vet sitame labangso ahavar kedamtang apor chomang pen masapso ron dolo, labangso ron pen ajok kesung do pu ajoksi alanglitum arjulong kene phone along theklonglok pen ajoksi pini arni alanglitum dak an nangpelelo la kero pilo lasi kesung kepho atum aphan ta jakong do-an pen alangtum asap sapso vet sita rap tekanglo, neli ning aklong pen alangtum aphan kardom chipinlo, kardom.